ברשות, כ'ווייס נישט וועלכע ברשות, אבער ר' חיים פליישער וואס איך בין פארנומען מיט אים טאג און נאכט, כ'האב געזען זיין פיקטשער אויף די שער בלאט, קען איך זאגן ברשות, אינעווענדיג האב איך נישט אריין געקוקט, ווייל איך גלייב ס'דא די אלע עסקנים דא יעדער כל אחד בשמו יבורך, כ'קען מיך אלץ אויס מיט בנציון לעזער, מיט יודל פייג, מיט מיט חזקי, מיט די אלע עסקנים. זיך צוזאם געקומען דא וועגן ענין וואס מען רופט עס מוקדם. איך וועל רעדן פון מוקדם, איך וועל רעדן פון מאוחר אויך. אפאר נקודות אין ביידע ענינים. ס'איז אזוי ווי מ'האט מיך גענומען, איך קום פון א רביסטעווע, אזוי ווי ביי די רעבעס ווייסט דאך יעדער איינער איז דא חילוקי דעות, יעדער איינער, מ'האט שוין געהערט אמאל אז ביי די רביסטעוועס איז דא חילוקי דעות, אזוי מיין איך. איז ממילא הוא הדין אפשר אין דעם צייט פון עסקנות קען אויך זיין אביסל חילוקי דעות, ממילא טאמער כ'האב איינעם אביסל פילן ס'איז אנדערש וואס ס'שטייט אין די ארגון, ס'איז אנדערש וואס די רעדנערס גייען דא רעדן, בעט איך זיי שוין איבער פאראויס, דאס איז א פארט אוו די רביסטעווע דאס, מען קען האבן צוויי מיינונגען. די מנין האבן זיך צוזאם געקומען איז ס'איז דא א מצוה אין די תורה ושמרתם את נפשותיכם, יעדער דארף זיך היטן זיין געזונט, יא, ס'איז א בחינה פון מיינט עס זיין דינען דעם אייבערשטן פרייליך, איך קען כאפן א מצוה, איך קען כאפן נאך א מצוה, טון די רצון השם, דאס הייסט ושמרתם את נפשותיכם, דינען דעם אייבערשטן. נישט דא קיין שום מצוה א מענטש זאל אריינפאלן חלילה אין א מרה שחורה, אין א דעפרעשן, און ווערן פארביטערט זיין לעבן, חס ושלום, טאמער יא, טאר מען גארנישט טון א פעולה אין חלק פונעם לעבן אויב דאס נעמט אוועק דעם מענטש מח אז ער זאל נישט איינערקענען די מצוה ושמרתם את נפשותיכם און פילן אז ביים אייבערשטן איז יעדע מצוה וואס א מענטש טוט אין זיין לעבן א סעקונדע לעבן וואס דאס מיינט ביים מענטש ביים רבונו של עולם וואס מען דארף זיך אין דעם מכיר זיין, שכר מצוה בהאי עלמא ליכא, מען קען נישט באצאלן קיין שכר פאר איין מצוה אויף די וועלט, א איד קען נאך לעבן נאך אביסל און נאך אביסל, איז דאך עס מורא'דיג אז מען קען נישט משער זיין וואס דאס מיינט ביי א איד א מצוה, דער אייבערשטער ערווארטעט, ערווארטעט א איד זאל לעבן, ערווארטעט א איד זאל טוען א פעולה אז ער קען האבן חיות צו לעבן, שטייט דאך אין חזל וועגן דעם שטייט דאך שכינה למעלה מראשותיו. פארוואס? אמאל דא א מענטש איז זייער קראנק, ער קען שוין נישט מתפלל זיין, געווענטליך די אלע תפילות ברענגן דאך די מלאכים צום צום כביכול ארויף אויבן אין הימל, און אבער די מלאכים פארשטייען נישט קיין מחשבות פונעם מענטש, און ער איז שוין נעבעך זייער קראנק, ער קען שוין נישט רעדן צום אייבערשטן, אבער טראכטן קען ער דאך יא, און דער אייבערשטער וויל א פעולה פון דעם איד, קומט דער אייבערשטער אראפ למעלה מראשותיו, איך דארף נישט די מלאכים, איך עקסעפט איט פון דיר גלייך פון דיין מח צו מיר, אזא הנאה האט דער אייבערשטער אז א איד טוט עפעס פארן באשעפער, ווייל יעדע מינוט לעבן איז מורא'דיג מורא'דיג חשוב ביים באשעפער, דאס קען מען נישט באצאלן, איך האב אמאל דערציילט אז מען רופט אן דארטן די איי סי יו, וואס הייסט איי סי יו? ווייל א מענטש מיינט דארטן אז ער ליגט דארטן, קיינער זעט אים נישט, ער איז שוין פערטיג, זאגט דער אייבערשטער איי סי יו, איך זע דיך נאך יא, ביסט נאך דא מיט מיר, פשט זאל יעדער וויסן, א לעבן פון א מענטש, ער איז נישט בעלעבאס, קיינער איז נישט בעלעבאס אויף זיך, דער באשעפער איז בעלעבאס אויף דיין לעבן, א מענטש קען זאגן, נע, איך בין נישט אינטערעסירט, יעצט האב איך געהאט א מעשה, איינער געלאזט צוואה זאל אים אויספלאגן די מאשין, גוט, ער האט מיך גערופן די וואך פרעגן וואס איך האלט. ער איז באלעבאס אויף זיך, זיך אויספלאגן, ווי איז ער באלעבאס אויף זיך? ס'איז א באשעפער, ער איז זיין באלעבאס. ס'איז דא אמאל א מענטש האט יסורים, האלט נישט אויס די יסורים, רבינו הקדוש, איז דא אמאל היתרים אז א מענטש קען בעטן ער וויל שוין נסתלק ווערן, אבער סתם אזוי א מענטש קען פסק'נען איך וויל אזוי, איך וויל אזוי, האט נישט קיין שום רעכט. אוודאי ווען א מענטש איז שוין אין א קאומא, שוין חילוקי דעות. יא, סי פי אר, חילוקי דעות, די אלע זאכן איז שוין דא חילוקי דעות פון רבנים, יעדער איינער האט זיך זיין מיינונג, ווי מען פרעגט זאל מען זאל מען הערן יעדנס מיינונג, יעדער האט זיך זיין מיינונג, איך קען מיך אמאל דינגען מיט אלע גדולי ישראל אין דעם פרט, ליידער, איך פיל אז די מצב פעלט נישט אויס קיין סי פי אר, איך פיל סתם מען מאכט א ניוול פונעם פונעם מענטש, יעדער האט חילוקי דעות, אבער מענטשן וואס זענען געזונט זאל מקיים זיין ושמרתם את נפשותיכם, ושמרתם נפשותיכם מיינט. נישט, מען זאגט נאך פון צדיקים אז מען זוכט טרעפט מען, ממילא טאר מען נישט גיין צו קיין דאקטער, גערעכט, אונז גיימער נישט זוכן, אונז גיימער מודיע זיין ס'פעלט דיר גארנישט, מודיע זיין ס'פעלט דיר גארנישט, מענטשן לעבן אין שרעק, 90 פראצענט קאלאנאסקאפיס צו 95 טרעפט מען גארנישט אדער א פאליפ, פארקערט מען נעמט עס אראפ, דער מענטש גייט אהיים צופרידן, איז די, ס'איז נישט מען גייט זוכן, מען גייט דיר מודיע זיין ס'פעלט דיר גארנישט, זיי צופרידן מיט דיין לעבן, גיי טאג טעגליך דיין לעבן, איך האב געמאכט פאר עטליכע וואכן צוריק א קאלאנאסקאפי, כ'האב זייט דעמאלטס געזען בלוט, צופרידן, מ'האט געמאכט א קאלאנאסקאפי מער ווייניגער, מ'האט געזען ס'גארנישט. איך לעב שוין נישט אין קיין שרעק, דאס איז די מענטשן וואס וואס די עידזש, אויך א מחלוקת וויפיל עידזש ס'איז, צו פערציג צו 45, יא, דארף מען מאכן א קאלאנאסקעפי, פשוט, מען טרעפט פאליפס, קלייניקייטן, ממש גארנישט, מען נעמט עס ארויס ווערט מען פטור, און מען מאכט עס נישט, מיט די צייט קען עס ווערן גרעסער און גרעסער און נאכדעם גייט עס אריין חלילה אין די לימף נאודס און ס'ווערט צרות. איז די קאלאנאסקאפי וואס א מענטש מאכט און נישט יוי איך האב מורא, האב נישט מורא איך גיי דיר מודיע זיין ס'איז דא גארנישט. נו אוודאי מאכט זיך א פראצענט א מענטש גייט שלאפן איז אויך דא פראצענטן ער שטייט נישט אויף אינדערפרי, מער פראצענטן ווי מ'טרעפט ביי די קאלאנאסקאפיס, מיט דעם אלעמען גייט מען נאך אלץ אריין אין בעט שלאפן יעדער איינער, אבער די עיקר איז א מענטש זאל וויסן ס'איז מונע פראבלעמען שפעטער. ביי די חלק עולם, און דו האסט א חיוב דינען דעם אייבערשטן, האסט א חיוב צו טון, זאלסט האבן כח צו דינען דעם אייבערשטן און זיין געזונט, ס'איז א מצוה מן התורה, די זעלבע זאך איז מאכן בלאד טעסטן, כ'ווייס נישט וואס די דרשנים דא, אבער אין די שפיטעלער הייסט עס אלץ אויכעט העכער די פערציג, איינמאל אין 2 יאר, איינער וואס איז געזונט, איינער וואס איז נישט געזונט, א צווייטע מעשה, איינער וואס איז געזונט, איינמאל אין 2 יאר מאכט מען אלע בלאד טעסטן, הי די נשים, ס'איז די וויכטיגסטע די ברעסט. מאמאגראפי איז מורא'דיג וויכטיג, מען זעט עס טאג טעגליך, טאג טעגליך, וואס מען טרעפט א גרויסע חלק, אבער קלייניקייטן, מען טרעפט יא גרויסע ציבור פון די מאמאגראפי, מען נעמט עס ארויס אדער מיט מעדיקעישן, מען שרינקט עס און ס'ווערט פטור א געשעפט, און דאס איז זייער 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 א וויכטיגע זאך, אז נישט נאר ס'איז וויכטיג, ס'איז א מצוה, א מענטש האט עס חייבות אין די מצוה עס צו טון, אבער אלץ איז ווען א מענטש גייט רואיגערהייט, טאמער א מענטש פילט ער גייט מיט דעפרעשן, פאלן גיי נישט, א מענטש דארף זיין פרייליך, א מענטש דארף זיין צופרידן אז איך בין א איד, איך דין דעם אייבערשטן, איז דארף מען אריינגעבן אין מענטש א חיות, קלאר א חיות, גיי 40 און 45, צו יעדע פאר יאר, יעדע דאקטער האט זיך שוין זיין שיטה, צו אויב מען טרעפט גארנישט, אזוי ווי דאקטוירים זאגן יעדע פאר יאר, טאמער מען טרעפט יא פאליפס איז יעדע 2 יאר מאכן קאלאנאסקאפי, דאס איז אלעס ווען א מענטש איז געהעריג געזונט. די עיקר פראבלעם וואס איך געב ארויס ווען מענטשן זענען נישט געזונט און מען מאכט זיך נישט וויסנדיג, ס'איז ממש א הימל געשריי, דעמאלטס איז יא, מען לעבט אין א פחד, און מען שלעפט און מען שלעפט און מען שלעפט און מען שלעפט, ס'איז ממש אן עבירה גדול, איך האב עס יעדן טאג, מענטשן מען קען נישט אטעמען, זאג איך אים גיי צום דאקטער, נע ס'איז גארנישט, זאג איך אים דו וואקסט דו קענסט נישט כאפן קיין אטעם, יא ס'איז גארנישט, איך האב מיך אנגעשטרענגט, די מינע פראבלעמען וואס איז ווען א מענטש פילט שוין סימפטאמס און ער מאכט זיך נישט וויסנדיג איז מתחייב בנפשו ממש, קענסט גיין צו א דאקטער מען לייגט אמאל עס איז גארנישט אמאל לייגט מען א סטענט אמאל און נישט חלילה וחלילה וואס מען הערט אזעלכע מעשות ווען א מענטש פילט נישט גוט און ס'שלעפט זיך נישט פון 5 מינוט צו 5 מינוט אפאר טעג האט ער עס חייבות, נעכטן רופט מיך אן א רב האט א קהילה ממש ער פילט זיך שוין נישט גוט עטליכע וואכן. די גבאי האט מיך גערופן, וואס איז מיט אים? ער הייבט אן צו מישן, די מח ארבעט אים שוין נישט אביסל, ער ווייסט נישט צו ס'איז סתם דעפרעשן, צו ס'איז אלצהיימער, א יונגע מענטש. פרעג איך די משפחה, שוין אלעס דורך, מ'איז שוין געווען ביי אסאך דאקטוירים, פרעג איך יענעם, מ'האט שוין געמאכט אן MRI פון קאפ? ניין, וואס פעלט עס אויס? רבונו של עולם, דו גייסט ארום צו אסאך דאקטוירים, ביסט שוין געווען איבעראל, און האסט נאכנישט געמאכט קיין MRI פון קאפ? אן MRI פון קאפ? נע, נע. רבונו של עולם. די ערשטע זאך, קמץ א' ו', דאס איז, פילסט נישט גוט, מאך אן MRI פון קאפ, אויב ס'שלעפט זיך אפאר וואכן, אמאל קען מען זען קלייניקייטן, אמאל קען מען זען אלעס, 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 מען זעט גארנישט, הייבט מען אן סיקייעטריסטן, הייבט מען אן צו טראכטן אלצהיימער, אבער דאס, און אויף דעם, פארוואס? ווייל מען לעבט אין א פחד, כ'האב מורא, א מענטש ברעכט, בויך ווייטאגן, ברעכט, כ'גיי מאכן אולטראסאונד. אולטראסאונד, נע, נע, עס פעלט נישט אויס, ס'איז גארנישט, ס'וועט אוועקגיין באלד, ס'וועט אוועקגיין. איך זאג, דו פילסט דיך נישט גוט, שוין אדורך 2 וואכן. דאס איז ממש, דאס איז זיכער, זיכער א מענטש איז מחויב וואס צו טון, ווען א מענטש פילט נישט גוט, נישט, אויך, אוודאי אם ירצה השם, מ'וועט טרעפן אז עס איז okay, אבער א ריזיגע, ריזיגע ציבור היימישע אינגעלייט, מיט טאטעס אויף די קינדער אפילו, עלטערן אויף די קינדער, נע, איך וועל זיי נעמען nutrition, איך וועל זיי אריינטראגן צו א nutrition דאקטער, איך וועל זיי אריינרוקן אפאר פילן פון nutrition. זיי ווערן אויסגעהיילט אין 5 מינוט, מען דארף נישט, מען דארף נישט גארנישט, מען דארף נישט קיין ענדאסקעפי, די זאכן זענען מורא'דיג, כ'רעד אלץ תורה'דיגע, מיין מיינונג איז דאס, מילא טאקע, אזוי האבן מיר דא צוזאמגעקומען צו זען אז אידן זאלן זיין געזונט, יעדע מינוט וואס א איד דינט דעם אייבערשטן, לוינט זיך זיך צו פלאגן כל ימיו זיך קענען נאך א מינוט לענגער לעבן צום באשעפער, לעבסט אין א פחד? פיין, אבער קענסט לענגער לעבן אז דו גייסט מאכן די טעסטן? כאפ אריין, דינען דעם אייבערשטן, נישט דא אזא זאך, זאגט נאך פון ר' אברהם קאליסקער, תלמיד בעל שם הקדוש, א איד איז געקומען וויינען, שוין 80 יאר, יעצט האט ער באמערקט זיינע תפילין איז אלעמאל פסול געווען, האט ער זיך גענומען טאנצן, יעצט אבער גייסטו נישט אריין כשר'ע תפילין ביי די 80 יאר. שטעל דיך אויף, כאפ א טאנץ, כאפ א טאנץ, איי איי, כאפ אריין נאך, קענסט יעצט אריינכאפן א מצוה, כאפ אריין, זיי יעדע איד טאקע זאל וויסן, ער טאר נישט גיין טרויעריגערהייט, ער דארף גיין פרייליכערהייט, אבער ער דארף וויסן, ער האט אחריות אין זיין לעבן, אחריות אין זיין געזונט, איך טאקע באדאנקען ר' חיים פליישער, שטייט מיר צו די הילף, שטייט מיר צו די הילף, שטייט פאר כלל ישראל צו די הילף, די עיקר באוואונדער איך אים, איך האב שוין אפאר מאל פרובירט אים אויפצורעגן, ס'ארבעט נישט, ס'ארבעט נישט, איך לערן מיך אויס אביסל פון אים, איך רוף אים, איך מוטשע אים, גיי, אלץ אין שטילע טאן, רואיגערהייט, כ'וועל באלד ארויפגיין, כ'וועל באלד קוקן, אלץ רואיג, רואיג, ניין, ס'איז עכט א באוואונדערן, דארף מען זיך מתפלל זיין האבן כח צו דעם טאקע, טאקע דער אייבערשטער העלפן, עס קומט טאקע אריין טעג, מען רעדט דא אהבת שנאת חינם, ביי מיר איז נישט צו מאכן די טעסטן איז א חינם'דיגע שנאה, האסט פיינט, האסט מורא, אומזיסט, מאך עס יא, זען ביסט געזונט, זען אלעס, זען די בלאד טעסטן זענען גוט, זען די ברעסט. גוט, די קאלאנאסקאפי גוט, דארפסט נישט לעבן ווייטער אין א פחד, באט ענדאסקאפי ווענדט זיך, א מענטש ברעכט, איז אויך ענין צו מאכן ענדאסקאפי, א מענטש פילט זיך גוט, זאגן דאקטוירים מען דארף בכלל נישט מאכן, דער אייבערשטער זאל טאקע העלפן אז די גאנצער עולם צוזאמען, יעדער איינער זאל אהיים גיין פרייליך און זען נחת, געזונטערהייט, טאקע טראכטן אלץ פונעם באשעפער, די רצון טון די רצון השם, טאקע זוכה זיין השפעות חסדים ורחמים אויפן גאנצן עולם.